Ampe segitunya mau jadi pejabat, ngehalalin segala macam care. Eh, kok, kopi, kopi, mana kopi? Kopi, kopi, kopi. Eh, mana kopinya? Lama banget sih. Kopi. Maaf ya, Bang. Makasih, Neng. Ya. Kurang, lagi. Dari tadi nongkrong kopi belum dikeluarin. Heran deh. Silakan, Bang, diminum, Bang. Minum, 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 minum. Eh, makasih ya. Ya, sama-sama. Eh, ngomong-ngomong, udah pada tahu belum? Kenapa? Pemilihan kepala desa bentar lagi. Calonnya cuma dua. Bang Lukman sama Bang Mursid. Kalau itu udah pasti, gua pilih Mursid, jagoan gue. Eh, kalau Lukman sampai jadi lurah, nih kampung jadi apa? Bener mau ngelawan dia. Wah, Buntet itu yang dihormati sama si Mursid. Jangan salah lu, Jak. Iya, Jak. Kalau Wa Buntet itu abangnya Nyi Rohaye. Gue yakin kalau si Mursid pasti mundur kalau lawannya Bang Lukman. Waalaikumsalam. Eh, pada kumpul di sini. Lagi rapat apaan nih? Eh, ayah tahu ini pasti lagi ngomongin itu Bang Mursid ame Bang PI ya. Yang itu yang ribut tadi pagi. Apa lu kate, Ru? Gue kata Romlah. Emangnya si Romlah tahu kalau memang Bang Mursid ribut? Ya kagak. Romlah taunya dari Jamile, bininya Basuni. Aduh. Maafin atas nama bini gue ya. Kalau emang kabarnya itu nggak benar, tolong maafin ya bini gue ya. Jak. Ini aku gak kedemen nih. Lu ngapain ngomong sama bini lu, Said? Waduh. Basuni. Udah. Yang udah-udah. Kita kudu jaga kerukunan warga kita. Iya, betul. Mursid itu orangnya baik, jaga nama baiknya. Pan Ustadz di sini. Betul itu. Udah, jangan balas dendam. Yang lame kagak usah diinget-inget. Kagak, Pok. Aye kagak terima. Kematian Bang Nasan kan lantaran si Mursid. Keluarga kita diinjek-injek sama dia. Lu kagak tahu duduk perkaranya. Kematian si Nasan lantaran dia mau memperkosa si Iseh, bininya si Mursid di kebon. Aye kagak percaya, Bang. Bilang aja Bang mau bantuin Aye. Maaf, Roh. Gue kagak bisa bantuin lu. Gue kesian si Rohim anak gue. Lu minta bantuan aja sama si Dada. Kalau gitu, Aye permisi, Bang. Pok, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adat ade lu tuh, Bang. Belum berubah. Masih aja kayak begitu. Udah, nggak usah dibahas. Lama amat Mursid. Iya, Dari kemana? tadi kita tungguin. Kemana dia? Ah, itu dah. Iya tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemana aja, Bang? Dari tadi kita tungguin lama amat. Habis pulang kondangan. Tadi di jalanan juga ketemu Mas Sani sama bininya. Jadi gini, Bang. Lukman mau nyalonin kepala desa, dia itu mau gadain rumah yang ditempatin sama si Rojali, Bang. Hah? Jadi si Lukman mau gadain rumah yang ditempati si Rojali? Iya, Bang. Masya Allah, si Lukman tega amat abang adek sendiri. Wah, Buntet terlalu sayang sama anak angkat. Tapi salah ngedidiknya. Mundur aja deh lu. Gue kesian sama si Rojali anak didik lu. Biar si Lukman yang jadi lureh. Entuh pendapat gue. Kok gue mundur? Seumpama gue menang, itu rumah gue yang tebus. Nah, kalau emang pendapat lu kayak begitu, gue setuju. Setuju gak, Bang? Setuju, Setuju, Bang. gua. Setuju. Bener, setuju banget. Jadi itu rumah mau digadain sama siapa? Yang gue tahu sama bosnya si Entong. Wan Kohar maksud lu? Iye. Masya Allah. Jadi dia mau gadain rumah ame rentenir. Sabar, Bang. Ingat ya, kalau si Lukman kerjasama ame Wan Kohar, ini kampung bakal dibikin susah. Waalaikumsalam. Gua kesel banget Bang sama Bang Jopri. Masa dia gak mau bantuin kita? Malah dia nyuruh gue minta bantuin sama si Dadang. Yalah terserah lah, mau bantuan sama siapa ya? Ya, udah kagak usah diperpanjang. Ah, lu anak kecil. Ikut campur aja orang tua ngomong. Udah masuk sana. Nya, buat apa sih dendam? Cang Mursyid kagak bersalah. Babe yang keterlaluan. Kata Cing Ustadz Rojali, entuh tanahnya Nyai Rohaye, bukan tanah Kong Buntet. Mulai hari ini, jangan deketin lagi si Mutado. Be, jangan menghukum orang yang kagak bersalah. Berdosa, Be. Gua cuma ngelarang lo, ngerti nggak? DJ, lu jangan jadi anak durhaka. Hah? Udah ikutin aja kata babe lu. Masuk sana. Ngelawan aja. Bang, habis sholat maghrib mampir ke Burhan. Beli kelape 30 biji yang tue-tue buat bikin dodol. Ayo aja nya yang ke rumah Cing Burhan. Babe kan ngajar ngaji ntar. Kagak usah, lu ngaji sono. Ustadz Rojali yang ngajar. Murtado kali Bang, yang mau jemput Fatime. Ah, nya bisa aja. Kagak, lu belajar agama aja dulu. Baru berumah tangga lu. Iya, Be. Kalau gitu, ayo ke masjid dulu, Be. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh Bang. Fatime, Iya, Be. lu besok masak apa? Masak sayur asem, Be. Itu kesukaan gue. Besok lu jangan lupa ya, belikan peda sama lala pete. No duitnya, ambil di kope babe. Ya udah, Be. Iya. Ayo masuk dulu ya, Be. Fatimah, bilangin ya lu ya, bikin babe kopi. Iya, Be. Nih Bang, kopinya. Ya, iyalah, lama amat kesulitan bikin kopi. Fatimah abang suruh belanja. Iya, gua suruh belanja. Kan udah malam, Bang. Ya besok. Masa sekarang? Oh, besok. Kirain aja sekarang. Ya iyalah, kan udah malam sekarang. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Mursid. Duduk, Bang. Iya. Tumben nih, Bang. Ada apa ke rumah aja? Gue kemari mau pesan kelape yang agak tua-tua 30 biji. Oh, kelapa. Iya. Ada, Bang, kelapa. Besok ayo tanyain. Emang mau ngejamin jam berapa? Besok jam 11. Oh, jam 11. Ada Cang Ustad. Udah lama, Cang. Baru sampai. Fatime, sekarang lu ngaji di mana? Ayo ngaji samanya di rumah, Cang. Iya, Bang. Setiap habis maghrib ngaji sama saya di rumah. Alhamdulillah. Itu yang lebih abdol. Orang tua ngajar anak ngaji. Umi, beliin kopi tuh, Bang Mursid. Iya, Bang. Kagak usah. Gue kagak lame. Udah malam. Gue kagak bawa senter. Kalau gitu, gue permisi dulu ya. Oh itu, Bang. Masih, Bang ya? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Be. Ayo masuk dulu ya. Iya. Yaudah. Gue jadi nggak enak sama Bang Mursid. Gara-gara si Fatimah nggak ngaji sama dia. Rahim, lu udah mikir dalam-dalam buat berumah tangga? Udah pikirin, Bang. Maksud gue, lu udah tanya sama adek gue belum? Belum, Bang. Itu dia. Gue takutnya lu ditolak sama adek gue, sakit hati. Iya, Bang. Minum airnya, Bang Rohim. Nah, lu tanya deh tuh orangnya. Ayo udah dengar dari dalam. Bukannya nolak Bang Rohim, Ayah masih kepengen belajar agama. Juga ayah belum siap. Bang Kosim aja belum berumah tangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bor. Iya. Gua kira kagak jadi lu kesini. Duduk. Iya, Bang. Udah gua ke dalam dulu. Iya. Ya. Iya. Ngomong-ngomong, udah lama lu, Him? Udah lama juga. Gue dengar lu mau ngelamar Amin ya? Iya. Ya, Mar, kita berangkat sekarang. Ayo. Ya udah Bang, ayo pamit duluan. Oh, iya deh. Nah. Ayo, Bang, kita berangkat. Ayo. Ada sebuah cerita.